Damang dainang na waulungi hami di bagasa tuat Yesus Kristus horas madihita saguna posrohan nami debata totong madongani ngoluta di dia pihita maringana di bagasa tikyon ada orang sotaruli hita marhiti hiti hatani Tuhan tapasadar hatta martanya kita hupuji jala husobahan mahoali di bata nami di bata jahuba di bata na totong madongani ngulu nami sa di bagasa tikyon di bagasa tikyon Tuhan dinalahu tumangin hatami hami sedangi hami do todim parbadia asa mangatusi hami di hatam di bagasa Yesus Kristus martanya kami Tuho amin. Huriani Tuhan hatani di bata na manugu-nugu hita na sartu hita dia pala partikianon dienek may siyan barita nauli na sinurat di si Matius bidu 20 sada mamuka mesa sada masuk mesa tu ayat 10 sada asa tajaha oduhata nituhata dungilah madapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor wet pagi mardonok kondolok jetun sianima disuruh Yesus secanna dua halak ni nama lao mahamu tu sosor na di jelomunaan mamitor jupak kamu nama disitabat halode sada rakdo anakna har-hari jalan tubuh hamu nama itu au jadi molotuk adong nama dok hata na tuhamu alusiamu nama narikot doi di tuhani dungi pitor luason nama ale masa pe sisongoni asa jupang na hinatahon ni panurangi pabuah hamuma tu boru sion idama naroma rajami manopotho nalabok dorohana haludi do hudulanna do anak ni haludi boban dungilahu maka sisian nai patupahon na didok ni Yesus tunasida dibuat nasida ma haludi do anakna dia pehom ma ulus nasida tu gijang las dipahudul ma Yesus tu atas mai di basin na toropi pahit bakut ulus nasida tu dalani na dibanari manaliki akarating nihau jadi di pasarakot tu si ale sudina toropi akka di juluna nang namangisen pudipe manglupon Hosian na anak ni Raja Daud pinasu pasumana romar hite goar di Tuhani Hosian nama digijang jadi dinabongoti ibana tuhuta Jerusalem garma nasahutai akanin nama isido halaki jadi dipadok na torobima Yesus panurang idui na sen huta Nazaret na di luar Galilea ido sahana dihita saluna kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus totu ditiki pesta demokrasi terjadi hiama huberek kami di lapangan sepak bola neng Roma didokon salah satu calon presiden tu inganani ragam do dipatupa ka panitia majakon haroroni caloni ada nama benak ka ubul-ubul ada na paradeon akapentas do kalana asik bahkan di waktu naung binuhul dungro ima caloni do akarubungan na pola do torop situ tu halak sian dalam sahat tu inganani gudek ian alena pasti amangina molohu para teatehok kami sudinang jol manaro tu tempat kampanye sian ragam niaka parngoluan adong do yaka pedagang adong do
disi pengusaha, adong do disi pangula, jalaragam dope. Sudenang naroi adong akan dipina na pinarsita ni rohana ikut tulus manian molomonang junjungan nao. Ikon sau manian molomonang junjungan nao. Ada banyak antusias pengharapan-pengharapan yang disampaikan kepada calon-calonnya ini. Semoga nantinya molo hudulak ka calon naon. Boy ma dipatulus na diruah do pikiran. Boy mana dipatulus na pinarsita hobar tu akka janji-janji na dipasah akka calon lain. Nah pasti antusias pajak kono dinaro junjungan na luar biasa. Hurian yang longa di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Marhadomuan di bagasan hatan itu ada pala partiknya. Dung di patupat Tuhan Yesus tagda bolon di piga-piga luat talu mobi ma di huta Jeriko. Na di bahan ibana nama pitung gabi marnida. Tarsar do baritai. Saat do tu desa nawal. Dung saat Tuhan Yesus patupan akan terdabulun di huta Jeriko. Di dutiba nama musenang perdalanan na. Manopot Jerusalem. Inganan ni hatubuan na nahinan. Dung tarsiar barita haroni Yesus. Tung mase torop situ tudo akka julma na romano munomu ibana. Alay sungun hata di Tuhan na satu ita da pala partikya no. Di huta Betfage do penasida disuruh Yesus ma dua hala sisiana majolwani ibana. Masuk tu hutai mabuat sada haludi do anak-anak. Jala di do Yesus ma disi molo adong nama nukun tuhamuna narikok doi di Tuhani. Lama dua hala sisiana jala toho si tutu songona didok ni Tuhan Yesus jupang nasida do haludi diar hari nasida di piakun nasida do akka abe di nasida di atas ni haludi jala di bon nasida do haludi itu Yesus las di pahud dulu Yesus di atas ni haludi amang inang nalonga di bagasa tuata Yesus Kristus haroroni Yesus tuhuta Jerusalem maban gudang jelma marolo polo mabba julma gudang julma majakon ibadah. Tarida doa kepajakoron nyai natoro palak di bagasan turpu jami tahun di dok adong na paher bakon akka bajuna adong na mabuati akarating di parpiakon di dalam ragam dope. Antusias orang begitu luar biasa dalam menyambut Yesus. Tapi apakah orang-orang yang datang ini sepenuhnya tulus dalam penyambutan itu? Tentu tidak. Banyak motivasi. Gudang do motivasi tertentu. Adong do holang nama mereng-mereng. Adong musedo motivasi na. Ala nang dijaga mana haluaon. Gaya betaba olop-olop na. Adong musedo motivasi na. Neng pajong joko Yesus. Gaya beraja panggonggomi di nasida. Ido ubay didok nasida pinuji ma anak ni si Raja David pinasupasu manaro marite tigor di Tuhan. Alay nung musedo naro nanang mangaluliak kesalahan-kesalahan ni Yesus. Tetapi apapun yang terjadi haroro ni Yesus tuh hutua Jerusalem membuat banyak orang bersuka cita, membuat banyak orang marolo-polo, mabajul memalas di roka. Bahkan haroro ni Yesus pola mabaitar songgot tutai. Di bagasan ayat na pasapuluhon do ima pasapuluh sadahon di dok do disi jadi didabangoti ibana tuhuta Jerusalem gaur ma sahutai akan nama ise do halaki takjub karena apa dakya do pemasa sisongoni belum pernah terjadi seperti kedatangan Yesus ke Yerusalem. Bagaimana antusiasnya banyak orang, bagaimana antusiasnya orang menyambut dia.
Ditinggal nasida doa kaulah dinasida. Ditinggal dinasida haumana. Ditinggal na ketiga-tigana. Lama jako Yesus. Diban nasida doa ka bajuna. Akan dorata pe diban nasida. Semuanya itu bentuk sukacita yang begitu luar biasa dalam menyambut kedatangan Yesus ke tempat mereka. Dihita salut na kadamang daina. Molo taparwahon hatan ituha di bagasa partikyanon. Buhado tutu hita di minggu palmarum di minggu mare-mareon majako Yesus naro manopot titai. Yesus na tajako ni ima Yesus na di bagasan seret ni roka. Maka yang pertama Bapak Ibu nalau para hati-hanot ta senata di Tuhanon hita ganuk marsada-sada. Iko majako Yesus do di bagasan olo-polo. Di bagasan nasi roka. Bahkan di bagasan pajak kononi ikut tarida do pengorbanan. Ada banyak pengorbanan yang harus kita lakukan dalam menyambut Yesus. Takurbatum mati kita, takurbatum maegota, takurbatum masalhuna. Supaya apa? Supaya Yesus kita sambut itu benar-benar memberikan sukacita, mabalas nirowa di kita, mabet olok-olok di kita. Haroni Yesusi, mabait kita tabbatuatta. Gabi martua kita di bagasan nakapar ngoluan. Ya Yesus roh manopot kita. Saluhu nai nang manesa dosa pangalesot tado. Napadoh damang denang isi do Yesus nari. Molo nahubay na kaniya tudos-tudos songon akka caleg na baru site di bagasan naka pesta demokrasi. Na sidaro pakai mobil mewah. Adong dona naik Fortuner. Adong dona naik Alphard. Adong dona naik ibaratna mobil-mobil, pokoknya mobil mewah mah. Dan adong naik mobil lah, mobil murah. Adong musai dona naik Huda. Tapi Yesus datang, dia naik haludi, naposo, dan naik Huda Yesus. Napatari dahon di bagasan seret niroka, di bagasan uduk niroka, di bagasan halapodo Yesus. Dan nasotar patu pa Yesus naik koda. Alai Yesus naroi patu dun haserepon niroka do. Karena kerajaan yang Yesus bawakan bukanlah kerajaan dunia yang begitu perkasa. Alai harajaon nabi nuan ni Yesus harajaon namartor niroha situ tuh. Maka Yesus datang dengan naik seekor keledai, menunjukkan kerendahan hati. Akapartogi di tanop pinian sa stone kosongonido. Mulu naik mobil, be naik odong-odong mah. Mulu daun, mulu naik hudai, naik haludi mah. Tuh kena asik. Bila penting jalan kaki. Tapi bukan pencitraan. Yesus yang datang ini bukan untuk pencitraan, tapi untuk menunjukkan gambaran kasih Allah yang begitu luar biasa. Napa tuduhan hasirepon ni rohani di bata. Naik halu di do ibana. Halu di nama seposo. Itu menunjukkan memang haroni Yesus tu portibion mabelas ni rohano. Sudinang do jolma majakot ibana. Sia jolma na pugo satu namora. Sia parpangka satu aka pejabat. Bakat waka pamola. Maka ketika Yesus yang kita sambut ini, Yesus na tajak kono, Yesus na manopot ni taon, ima Yesus na tutu na paluaw kita siya nakadosa pangasok. Maka Bapak Ibu sudah seharusnya kita bersuka cita di dalam menyambut dia. Di bagasan olopolot, di bagasan seret niroha, di bagasan uduk niroha do kita, majakon Kristus naro manopot nitai. Ya Yesus sipe jumolo di mana marseret niroha, jalan martorok niroha, asa gabi partoha pita di bagasan ngulu nasa lilik-lilik. Amang inang nelonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Marhite-hite jami taon nang takas diajar itu hita ganuk marsada-sada asa tung mangatusi hita di balga do holong niroha di bata. Alini tajakut ibadah di bagasan akan nguluta si ganopari. Naparpudi sahaya manginam.
Adong may masada cerita. Adong masada raja nama Seburju Situtu. Raja nama Seret Niroka. Alai dipilih ibana aka menterina mengurupi ibana lau memerintah asa sejahtera masyarakatnya. Jala di etong raja ia aka menterinope songoni mana burju. Tapi fakta na songoni. Di sadatiki lau marajaw ni matusadaluan. Lau rajaw di boto masyarakat nado raja naromanopok nasida. Aladang adong nang usada masyarakat nama jakun ibana. Paula so dibere. Ditudal ko. Suku-suku marajaw. Ahado nang masalah na hupatupa ubahin masyarakat to dang majakon narohana. Di joy mana sahalak ima sementrina. Ale ahamana pora di mentrino. Memang masyarakat tadang terpakai raja damin. Alang porsi do pimaraja. Di sada tiki turun may mana sel singa sanana. Ditadiko ni mana masudiaka hamuyonna. Lame mana mengembara manang menyamar maraje. Menyamar marajai do marpakai biasa sama masyarakat. Turun may mana. Paham mana berbaur tu masyarakat ini. Suku ni mana taringot tu raja. Ahmed do kena ke masyarakat. Adang terpakai raja nami ini. Iku raja puasa. Baka menteri nape di peras do terus sami. Di pasien do terus dan terpakai nina. Merdalem matos partikian pola 1 tahun rajai rak do ke masyarakat. Diberi gimana matutu menteri na moloro tu duati dirampas, ditindas 2 kali na asik. Bah, ngasalah bihapiaw na roh di raja. Uhapos ya kapartogi aka pembantu kon aka menteri kon HP na sida pas siap masyarakat tu nina. Jadi mardala mapartikian Roma rajai dipecak masudinang aka menteri na. Bahkan adong menteri na dihukum begitu luar biasa, begitu beratnya. Bahkan adong na sampai dikumpanco. Didok rajai ma sudena kamu na menteri kumabain tabato uluk kudang masejahtera masyarakat. Tarbarita baritai tu masyarakat bagaimana seorang raja menghukum para menterinya. Maka masyarakat begitu terkejut. Jadi merdala manusia rajai langsung tanpa pengawal do ibana segala sesuatu yang diambil oleh para menteriku lebih yang dari seharusnya saya kembalikan. Di paula rajai masudinam nadi buat ya ke menteri nai. Dung di paula sudinam berbondong-bondong mamusenang masyarakat na majakor raja dok nasida memuliati maraja nami. Nama lapatan amang inang nenolong di bagasan tuata Yesus Kristus. Siang ceritain yang rajumata di bagasan parmolota. Ketika seorang pemimpin datang dengan segala kesombongannya, maka dia akan ditolak. Tapi raja itu sebenarnya sebagaimana Kristus. Dia datang ke dunia ini rakdohotita mamereng arsa nirokata, mamereng arsa nipikirata, manesa kadosata. Bahkan sampai mata terpajal imana dia pinorsilah. Maka sudah seharusnya kita majakon ibadah di bagas Allah yang terbaik dari hidupnya. Bahkan hidupnya sendiri dikorbankan. Muladong dope dihita manginang. Naso majakon Yesus di bagas ngoluna. Natong dope marungut-ungut. Berarti oma kajolma naso disesa dope. Naso menyadari dope asesa di dosa. Oma kajolma naso majakon Yesus di dope. Alai berhiti-hiti akan itu hanon dipai waktu hita. Kristus itu datang meninggalkan singgasananya. Dia naik seekor keledai. Dia mengorbankan dirinya. Dia sampai mati di kayu salib. Saluhut naik patari daun bagani holong di mata. Alenia manginang. Tajakum ma Yesus naroi di bagasan olopolo.
ia harorona tu portibion, ia harorona manopotita, asa sesa dosa na kadosata, asa gawe partoha duhita, diara jawab na pinarade ni debata. Amen, martanya kita. Moliate mau pasarwa nami tuho ali debata nami, disudedin gani basam asini roham. Karuli tu Tuhami Tuhan marhite-hite hatam, ajari kami Tuhan. Asa totong makangolun hatamon, di bagasan ulun nami si ganupari, di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amen. Horas madihita damang dainang, Tuha totong mangaramoti jala mamasu-masu hita.